Уӕллаг Фиагдоны алы сӕрд дӕр кърӕнтытӕй сау дон кӕлы. Уый цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ уӕвгӕ дзы разыйӕ чи баззайдзӕн. Цалдӕр азы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл архайынц, уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн сын стыр ӕххуыс у администраци. Донхъуаг сӕ нӕ уадзы. Ласынц сӕм сыгъдӕг нуазыны дон. Фӕлӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын уыцы дон ницӕй фаг кӕны. Фарстамӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кърӕнтытӕй сау-сауид дон кӕм цӕуы, ахӕм видеоӕрмӕджытӕ социалон хызӕгты арӕх ӕмбӕлынц. Сӕ фылдӕр ист сты Уӕллаг Фиагдоны. Ацы видеойы систа сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Елена Запорожцева. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм чъизи дон канд цӕрӕн хӕдзӕртты нӕ кӕлы. Приносим воду из Поселочы астӕу цы боцкъа ис, дон уырдыгӕй ӕрбахӕссӕм. Ӕрӕджы дӕр ма нӕ дон бынтон сауӕй цыд. Систон ӕй видеомӕ ӕмӕ кӕд тӕрсгӕ дӕр кодтон, уӕддӕр ӕй интернетмӕ баппӕрстон. Ныр гыццыл фӕсыгъдӕгдӕр. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарӕм, сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндонмӕ куы райдайой цӕуын, уӕдмӕ дон бынтондӕр кӕй ссыгъдӕг уыдзӕн, уый. Ахӕм уавӕр ис поселочы цы республикон пульмонологион центр ис, уым дӕр. Уӕдӕ рынчындоны пъовыр йӕ ведраимӕ донмӕ куы фӕцӕйцӕуы, уӕд уый дӕр диссаг никӕмӕуал кӕсы. Кърӕнтытӕй цы дон кӕлы, уый хӕринаг кӕнынӕн нӕ бӕззы. Нӕ дон цалдӕр боны цыди чъизийӕ, ӕзмисхӕццӕ мӕ дзы нӕ пайда кодтам хӕринаг кӕнынӕн. Дыууӕ боны гыццыл фӕсыгъдӕгдӕр и нӕ дон, фӕлӕ уӕддӕр ласӕм машинӕйӕ сыгъдӕг дон, комӕй, мӕ донӕй пайда кӕнӕм ӕмӕ дзы рынчынтӕн хӕринаг кӕнӕм. Раздӕр поселокмӕ дон комӕй цыд, фӕлӕ цъититӕ кӕй тайынц ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ арӕх кӕй вӕййынц, уый тыххӕй донӕмбырдгӕнӕнмӕ чъизи дон бакӕлы. Бынӕттон администрацийы фарста аиуварс кӕнынӕн мадзал ссардтой. Сӕхи тых ӕмӕ хъаруйы фӕрцы суадонӕй хъӕумӕ ӕрӕвӕрдтой доны хӕтӕлтӕ. Фӕлӕ хӕтӕлтӕ сӕ диаметрмӕ гӕсгӕ уӕрӕх нӕ разындысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕрдыгон дон алкӕй фаг нӕ кӕны. Уымӕ гӕсгӕ коммуналон лӕггӕдты кусджытӕн ӕндӕр гӕнӕн нал уыдис ӕмӕ та ногӕй зӕронд донӕмбырдгӕнӕнӕй пайда кӕнын райдыдтой. Ацы проблемӕ махӕн фӕзынди цыппар азы размӕ. Дон уый размӕты дӕр сыгъдӕгӕй цыди, афтӕ-иу кӕд гыццыл лакъонгонд уыди, уӕддӕр уый мӕнӕ тынг къӕвдаты фӕстӕ. Фӕлӕ стыр проблемӕ нын фӕзынди цыппар азы размӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг куы фӕзыны, афтӕ махӕн нӕ фыццаг хӕс у адӕмӕн дон, сыгъдӕг дон ласын. Кӕцы бакӕнӕм, уыцы сахат ӕрбаласӕм дон, адӕмӕн вӕййы сыгъдӕг дон. Дзырдтон хицауадмӕ дӕр, районы хицауимӕ дӕр дзырдтон, районы хсӕнӕй. Цалынмӕ администрацийы фарста аиуварс кӕныныл архайынц, уӕдмӕ уал адӕм пайда кӕндзысты донласӕн машинӕтӕ хъӕумӕ цы дон ласынц, уымӕй. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы кърӕнтытӕй кӕддӕрау сыгъдӕг дон кӕй райдайдзӕн кӕлын, ууыл. Уыимӕ уавӕр Уӕллаг Фыййагдоны хорзырдӕм аивдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Уый та уымӕн, ӕмӕ дондзӕуӕн системӕйыл 60 азы цӕуы, заууатмӕ ӕрцыд, хъӕуы йӕ раивын. Фӕлӕ бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.